Jeremías capítulo 31, ya kiltik ta banti versículo 3, y jich ya yalbotik: Y desde lejos el Señor se le apareció diciendo: Con amor eterno te he amado, por eso te he atraído con misericordia. Y jich ya yalbotik ta banti jtseltaltik: Te Jehová nameyix la yak' sba ta ilel ta jtojoltik, jich la yal: Sbajtel k'inal k'uxat ta ko'tan, ja' yu'un te la jkak' jala'uk ta atojol te k'uxultayel ku'une. Ya kiltik que yak yalbelotik te sk'op Kajwaltik y jich ya yalbotik: Sbajtel k'inal k'uxat ta ko'tan. La kiltik te ta kaxlan k'op ya yalbotik: Con amor K'alal la kiltik te sk'op Kajwaltik ya yal que jk'anojat con un amor eterno. Te bit'il ya yal sbajtel k'inal k'uxat ta ko'tan. Entonces te sk'uxul yo'tan Dios ta banti jtojoltik lum k'ax namey, porque ya kiltik que yak yalbel te jBibliatik que ya yal sbajtel k'inal k'uxat me te ta ko'tan, con amor eterno jk'anojat, yak yalbel de un tiempo eterno, que ta namey to, ta namey to me la jk'anatix a. Desde la eternidad te me ya jtuuntik ya'el a jk'op ine, jk'anojat me ix a antes que k'ax ay na talel li' ta balumilali. Jk'anojat ix a, porque ya kiltik que ya yal sbajtel k'inal k'uxat ta ko'tan, ya yal ja' yu'un la jkak' jala'uk ta atojol te k'uxultayel ku'une. Ya yalotik ta kaxlan k'op: Te he atraído con misericordia. La kik'at lok'el talel ta skaj te sk'uxul ko'tane, la kik'at lok'el talel. Bueno, te jo'otik k'alal el tiempo que ma ba jna'beyetik sba te Kajwaltike, la yik'otik lok'el talel. Yo creo que cada uno la yik'otik lok'el talel de diferentes lugares. Ma jna' banti la stajat lok'el talel te Kajwaltike. Ma jna' banti la slikat lok'el talel te Kajwaltike. Pero según a lo que bin ya kilbeltik li' ta banti Jeremías 31, ya kiltik que la yal: Te he atraído con misericordia. Ay yantik versión que la yal: La me kik'at lok'el talel. Ay otras Bibliaetik que ya yal: Te tuve paciencia, la jmaliyat. La kik'at lok'el talel porque jk'anojat con un amor eterno, jk'anojat ta stalel k'inal te jk'anbelate. Ya kiltik en Romanos 5:6 que ya yal: Porque mientras aún éramos débiles, a su tiempo Cristo murió por los impíos. Te k'alal mayuk kiptik a, la sta yorail te cham Cristo yu'un te jmulawiletike. Ya kiltik que este versículo yak yalbey te k'alal jo'otik te mayuk jtuuneltik a, te mayuk kiptik a, o ma xju' jkoltabey jbatik a, ya kiltik que la yal: Llegó el tiempo, k'o la sk'ajk'alel, k'o la stiempoil que Cristo cham yu'un te jmulawiletike. Y es que ta kich'ik ta muk' Kajwaltik ja' k'ajk'al ini ayotik ta k'in. Ja' k'ajk'al ini ayotik ta k'in. Ya kiltik que ya yal la Biblia, ya yal que cada vez que ya xnopojotik talel ta smesa te Kajwaltike, yak me jpasetik anunciar te bin ora te laj te Kajwaltike, y ja'nix me jich ya kalbetik ta jamal que Cristo, que mach'a laj, kuxa. Pero yak jmalibeltik, ya xcha' tal yan vuelta. Ya kiltik que jich ya yal te jo'otik mayuk kiptik a, la sta yorail te cham Cristo yu'un te jmulawiletike. Ya yal xan el versículo 7. Porque a duras penas habrá alguien que muera por un justo, aunque tal vez alguno se atreva a morir por el bueno. Ya kiltik ya yal wokol te ayuk mach'a ya yak' sba ta lajel yu'un te mach'a toj ta winikil. Ay wan mach'a ya yak' sba ta lajel yu'un te mach'a lek ta winikile. Ya kiltik en este versículo que yak yalbel wokol, wokol te ayuk mach'a ya yak' sba ta lajel. Mayuk mach'a ya sjap sba, mayuk mach'a ya yak' skuxlejal ta skaj, ta yan jtul. Pero Cristo la yak' sba. Pero Cristo la yak' sba. Bueno, creo que k'alal jpastik aclarar algo. Muchas veces ay wan jtuuntik, es que Cristo milot pojbot te skuxlejale. Te Kajwaltik Jesucristo ja' me la yak' su vida. Ja' la yak'. No era necesario que ya xpojbot te skuxlejale, sino por amor la la spas a ofrecer por nosotros. Ja' la la spas a ofrecer por amor. La yal talon li'it y kiltik que una de las cosas que la yalbe al Padre ja' que la yal: Manchuk ja' jpas mi voluntad, sino que ja'uk jpas tu voluntad. Manchuk ja' ma jpas lo que bin jk'an, sino que ja' jpas tu voluntad. Ya kiltik que la spas ofrecer por nosotros. Ja' la sjap sba. Ja' la sjap sba porque te ma jna'tik, y ahora ¿a quién enviamos? Mach'a ya jtikontik, mach'a ya skoltayotik. Y apareció Cristo que la yal: Jo'on, yo ya xboon, ya kak' mi vida. Y ja' yu'un ya kiltik en el verso 9. Te bin ut'il jalbilix te toj ayotik ta skuenta sch'ich'el, k'ax to xan jich ya xkolotik ta stojol te yilimba Dios ta skuenta Cristo. Entonces, mucho más, habiendo sido ahora justificados por su sangre, seremos salvos de la ira de Dios por medio de él. Te bin ut'il jalbilix te toj ayotik ta skuenta sch'ich'el, k'ax to xan jich ya xkolotik ta stojol te yilimba Dios ta skuenta Cristo. Ya kiltik ta versículo 9 que yak yalbel el apóstol Pablo, y yak yalbel te jo'otik pasbilotikix justificar ta skuenta te sch'ich'el te Kajwaltik Jesucristo. Ta skuenta te sch'ich'el te Kajwaltik Jesucristo la kich'tikix te jich jalbiyel te toj ayotikixe. Porque, bueno, yo creo que ay ka'yejtik la alabanza que ya yal que éramos un pueblo sin valor. Que te jo'otike, jo'otik la un pueblo que mayuk stojol, que mayuk, te ta jk'optik ya kaltik que mayuk stuk o que mayuk jtuuneltik a. Pero k'alal el día que, bueno, ya kiltik ya'el que k'alal la tal te Kajwaltik Jesucristo, tal por su pueblo. Pero ja' jich bin ut'il la yal el libro de Juan: pero su pueblo no lo reconoció, ma la spasik aceptar. Y es que esta gracia que ja' jul ta jtojoltik, que jo'otik los gentiles que ya yal te Bibliae, jo'otik la jul ta jtojoltik aquella gracia que bin ma la stsakik aquel pueblo que te ta sle te Kajwaltike. Bueno, ya kiltik ya yal jalbilix te toj k'oplaltik ta skuenta sch'ich'el. Ta skuenta sch'ich'el te Kajwaltik Jesucristo ya kiltik ya yal: ahora somos justificados por su sangre. Kich'otik la xjalbiyel te lek k'oplaltik, te toj k'oplaltik o te toj ka'teltik. Pero te k'otik ts'inuk en este versículo, te ma x-och jojk'obej jbajtik, toj bal te ka'teltike, toj bal te jk'oplaltik. Jichix te jk'oplaltik te ta jalel. Pero es necesario que lo que bin la sjach Cristo, la obra que la sjach Cristo, que la yal que nosotros justificadotikix, ya spas terminar de hacer aquella obra. Que toj ka'teltik ta banti jujun k'ak'al. Bueno, kiltik xan el versículo 10. Porque si cuando éramos enemigos fuimos reconciliados con Dios por la muerte de su Hijo, mucho más habiendo sido reconciliados seremos salvos por su vida. Como te k'alal kontraine jbajtik sok a te Diose, la yak' te cha'lekub xan yo'tan ta jtojoltik ta skuenta te laj te snich'ane. K'ax to xan jich ya xkolotik ta skuenta te skuxlejal te bin ut'il junix ko'tantik jbajtik soke. Bueno, ya kiltik aquí en el versículo 10 que yak yalbel que te jo'otik la lejos ayotik, lum k'ax namal ayotik ta stojol a te Kajwaltike. K'ax namal ayotik a ta stojol te Kajwaltike. Y es que mulile ja' la spitotik a te ta stojol te Diose. Pero por eso la kiltik que te bin a te la schap te Dios un día que la yal: Ya xbat jkoltayik lok'el. Y era que ja' la stikon talel te snich'ane. Porque nosotros éramos un pueblo que namal ayotik a, que xach'al ayotik ta stojol te Diose. Pero la yal ya xbat jkoltay y ya kiltik que la stikon talel te snich'ane, te Kajwaltik Jesucristo. Y ahora ya kiltik que ya yal k'ax to xan jich ya xkolotik ta skuenta te skuxlejal. Ta kaxlan k'op ya kiltik que ya yal: Seremos salvos por su vida. Seremos salvos yu'un te skuxlejal la yak' sba ta banti jtojoltik. Jo'otike la jtajtikix te kolel a través yu'un te la yak' sba te Kajwaltik Jesucristo ta banti jtojoltik, ta banti cruz. Ya kiltik en ta 1 San Juan, Primera de Juan, capítulo 4. Ya kiltik bael ta banti versículo 9 y 10, y jich ya yalbotik: Y en esto se manifestó el amor de Dios en nosotros, en que Dios ha enviado a su Hijo unigénito al mundo para que vivamos por medio de él. Y ta versículo 10 jich ya yal: En esto consiste el amor, no en que nosotros hayamos amado a Dios, sino que Él nos amó a nosotros y envió a su Hijo como propiciación por nuestros pecados. Ya kil talel ta banti tseltal y jich ya yalbotik: Jich la yak' ta ilel te k'uxotik ta yo'tan te Diose, ja' te la stikon tal ta balumilal te jip jtul snich'an, skuenta yu'un ya xkuxajotik ta skuenta. Jich ay te sk'uxul o'tanile, ma ja'uk te k'ux la jka'iy ta ko'tantik te Diose, ja' te k'ux la ya'iyotik ta yo'tan stukel, sok te la stikon tal te snich'an yu'un ya stojbotik jmultik. Ya kiltik ta versículo ini que yak yalbey te jo'otike ma la jak' te yu'un jo'otik na la jk'antik te Diose, sino que ja' la, porque yu'un ja' na la sk'anotik. Ayuk ma ba la sk'anotik te Diose, ma jna'tik teme yak bal jk'anbeltik te Diose. Porque ya kiltik ta banti sjun Kajwaltik, ya kiltik ya yal: Jo'on nail la jk'anat, jo'on nail k'uxat ta ko'tan, nail jo'on primero la jk'anat. Ja' yu'un jich te ka ak'anone. Y en esto consiste el amor, xchi, no en que nosotros hayamos amado a Dios, sino que Él nos amó a nosotros. Que ja' la sk'anotik te Diose. Ahora yo creo que te ma xtejk'abotik jts'inuk li' ta versículo ini, te Diose ya sna'batix aba antes. Te Diose sna'beyotikix jbajtik antes que ya x-ayinotik. Y teme sna'beyotikix jbajtike, sna'ojix bin yak apas k'alal la xkuxinat li' ta balumilali. Pero aun así Dios la yal: Ya xba jk'an, ya xbat kabeyil te sk'uxul ko'tane, ya xbat kabeyil, mi amor, ya xbat kabeyil te ya jk'ane. Y es ahí que ma la spas importar lo que uno bit'il kuxulotik, lo que uno bin taleltik, lo que bin kileltik, lo que bin la jpastik. Pero creo que es necesario que ch'in jpastik aclarar aquí, porque ya kiltik ya'el muchos ya snak' sbaik a, o ay muchos bayel ta tul que ya snak' sbaik a, que ya yal: pero te Diose ya spas perdón, pero te Kajwaltike ya spas perdón. Bueno, ya kiltik que bit'il a xju' jtajbe jmultik ta sit te Diose, ay la oxeb chajp. Ya kiltik que ya yal que ja' la transgresión, ya xtal el pecado, ya xtal la iniquidad. Pero ya kiltik que te ta transgresión ja' la k'alal ya x-och jnoptik spasel bi chopol. Aunque uno ma xbat spas, pero uno ya snop. De ahí ya xtal te mulile k'alal ya x-a'bot slugar lo que bin la snop jtul y ya xbat spas. Pero el último que ja' sk'an ya yal que ja' la iniquidad, ja' la que muchos ya yich' pasulanel bael te mulile y mayuk stejk' ayib, hasta incluso ya smulan bael spasulanel. Uno ya xyalix te a en lo que ya yal la iniquidad. Ay te jo'otik ma ja'uk ya jnak' jbatik a, pero te Diose ya spas perdón. Te Kajwaltik Diose ya spas perdón. Pero nosotros ya scha'k'anbotik y te jo'ukotik ya jk'antike, ya'uk jnoptik sk'anel te Kajwaltike. Porque ya yal jo'on nail la jk'anat. Nail la jk'anat, ya kiltik que banti jach kiltik talel el mensaje, el primer texto que la kiltik ja' que ya yal: Jk'anowat con un amor eterno. Jk'anowat me sok que jun amor que sbajtel k'inal ay. Y bueno, kiltik xan otro versículo en tey nix a ta banti Primera de Juan capítulo 4, kiltik ta versículo 19, jich ya yal: Nosotros amamos porque Él nos amó primero. K'ux ya ka'iy ta ko'tantik te Diose, como ja' nail k'ux la ya'iyotik ta yo'tan stukel. K'ux ya ka'iy ta ko'tantik te Dios, como ja' nail k'ux la ya'iyotik ta yo'tan stukel. Ya yal: Nosotros amamos porque Él nos amó primero. Yo creo, bueno, teme kiltik en este versículo, kiltik que lum k'ax, lum k'ax a te bit'il sk'an a te Diose. Porque la kaltikix que sna'ojix te jtaleltik, que sna'oj ye'otikix jbajtik, yilotik, yiloj te jkuxlejaltike. Ya kiltik que ya yal: Y aun así ja' la nail k'anawan te Diose. Bueno, si teme ya kak'tik jun ejemplo, ya jtuntik ya'el, teme mach'a xjach sna'be sba, xjach smulan sbaike. Si uno conociera todos los defectos de un de la otra parte, yo creo que difícilmente ya yal: Ah, mero nix k'ax k'uxat ta ko'tan a, mero nix k'ax lek ay, no pasa nada, xche, teme ay mach'a mero la sna'be sba tu vida. Pero aun así Dios ma la spas importar que la yilotikix bin kileltik, y aun así ya yal: Él nos amó primero. Bueno, kiltik xan bael en el verso 18, y ya yal: En el amor no hay temor, sino que el perfecto amor echa fuera el temor, porque el temor involucra castigo, y el que teme no es hecho perfecto en el amor. Bueno, ya kiltik este versículo, ya yal, ya kil talel ta banti tseltal: Mayuk xiwel te banti ay k'uxul o'tanil, te k'uxul o'tanil te ts'akal ay, ya slok'es te xiwele, como te xiwel ya xi' te castigo. Te mach'a ya xiw, ma ba ts'akal k'oyem ta yo'tan te k'uxul o'tanile. En el amor no hay temor. Ja' yu'un la ka'ybe sbiil en este tema que ja' el perfecto amor. Ya kiltik que ya yal en este versículo que ya yal: Y el que teme no es hecho perfecto en el amor. Teme te mach'a ya xiw, ma ba ts'akal k'oyem ta yo'tan te k'uxul o'tanile. Ya kiltik que ya yal verso 18, mayuk xiwel ta banti ay te k'uxul o'tanil, te k'uxul o'tanil te ts'akal ay ya slok'es te xiwele. Como te xiwel ya xi' te castigo, te mach'a ya xiw, ma ba ts'akal k'oyem ta yo'tan te k'uxul o'tanile. Si nosotros ya xtejk'ayotik ts'in ora ya kiltik, ya jojk'obej jbajtik bit'il ay te ko'tantike o bit'il ay nuestro amor ta banti sit te Diose. Ya kiltik, ya jtatik te ilel teme perfecto bal el amor. Porque ya kiltik en el versículo 18 que yak yalbey, te mach'a ya xiw, ma ba ts'akal k'oyem ta yo'tan te k'uxul o'tanile. Y el que teme no es hecho perfecto en el amor. Ya yal, en el amor no hay temor, porque el perfecto amor ya me xch'oj lok'el ta fuera spisil te xiwel, echa fuera el temor. Si nosotros ya jpastik analizar un poco te jkuxlejaltike, ya ja'tik, ya jo'otike, ay bal bin ya xi'. Ay bal algo dentro de nosotros que ya xi'tik. Ay bal algo ta banti kutiltik que ya xi'tik, que ya xk'oy ta pasel, o que ya xi'tik k'alal la jnoptik que jich ya xk'oy ta pasel. Ya kiltik que ya yal perfecto amor ya xukil lok'el spisil xiwel. Te banti ta ko'tantik no debe de haber temor. Ma snupuk ya x-ayin te xiwel ta banti ko'tantik. Por eso ya sk'an ya kiltik bit'il ay te jtaleltik, te ko'tantik ta sit te Diose, porque ya kiltik que ya yal mayuk xiwel tey at te banti ay k'uxul o'tanil. Porque te k'uxul o'tanil te ts'akal ay ya me slok'es te xiwele. Entonces teme ay xiwel ta banti ko'tantik, debe ser que el perfecto amor yu'un te Kajwaltik yakuk sch'oj lok'el spisil xiwel. Ya kiltik ta banti Salmo 139, ya kiltik en el verso 15 que ya yal: Ma ba mukul ta asit te jbak'etal, te k'alal mukem la kich' pasel, te k'alal jalbilon ta sk'ubulil te lum k'inal. No estaba oculto de ti mi cuerpo, cuando en secreto fui formado y entretejido en las profundidades de la tierra. Ya kilbeltik ta banti sk'op Kajwaltik, ya kiltik jich ya yal: Ma ba mukul ta asit. Ay la kiltik en el versículo 18 que la yal: Ma me ayuk xiwel tey a banti ts'akal ay te sk'uxul o'tanile, te banti te ta kaxlan k'op ya yal donde hay el perfecto amor. Pero muchas veces k'alal la talotik ta ye'tal yok te Kajwaltike, muchas veces k'alal te la jna'betik sba te Kajwaltike, bayel cosas k'ax ta banti jkuxlejaltik. Bayel ta chap te bin a te k'ax ta banti jtojoltik o te bin a te la jpastike. Bayel ta chap. Bayel bin a te k'ax ta banti jtojoltik. Pero ay yu'un ya kiltik ya yal: Ma ba mukul ta asit. Ma ba mukul ta banti asit te jbak'etal te k'alal mukem la kich' pasel. En lo oculto. Ya yal: No estaba oculto de ti mi cuerpo. Ya yal: Cuando en secreto fui formado. Te jo'otike la kitik pasel. Y ay un k'op que mero ya stunik que ja' la que la kitik pasel a un estado que perfecto, que la spasotik te Diose. Pero luego que k'ax talel te k'ajk'ale, ya sea que ay ba utotat o ay ba bila jpastik bi k'ax chopol o ay mach'a la bila yutotik, ya kiltik que muchas veces ya xtal te xiwel ta banti jtojoltik. Muchos, ay muchos ya stsakik ta chamel por causa yu'un temor, por causa yu'un xiwel, muchos ya stsakik ta chamel. Pero jich te bit'il la kiltik te sk'op Kajwaltik, te banti ay ts'akal te k'uxul-o'tanile, ma me ayuk xiwel. Y bueno, y xan te jo'otike ya kiltik, bueno, ya kich' un poco aquí del verso 15 que ya yal: Mayuk bin mukul ay ta banti asit. K'alal nak'al pasoton, k'alal nak'al la kich' pasel, k'alal mukem la kich' pasel, ma me ayuk bin mukul ta banti asit. Ya kiltik que ya kalbe la spasutik te Diose, no hay nada que bin ma sna' te Dios ta banti jtojoltik. Mayuk bin ma sna' te Dios ta banti jtojoltik. Aunque nosotros ya kaltik, y es que te bin la jpas mayuk mach'a ya sna', es que mayuk mach'a la yil lo que bin la jpas. Es que te ma kale, y puede ser que jich ya xk'ot ta atojol abi. Muchas veces también uno ya sch'ab por temor, porque yu'un axiw lo que bin ya xk'ot ta pasel ta spatilal. Pero ya kiltik que ya yal que no debe de haber temor ta banti jtojoltik. Ma xju' te ay la xiwel ta banti ko'tantik. Ma xju'. Verso 16, ya kiltik ya yal: La yil asit te jach ta chiknajel te jbak'etal ts'ibabil ta libro awu'un spisil te k'ajk'aletik ku'un, te k'alal mato ayuk ni junuk a. Tus ojos vieron mi embrión, y en tu libro se escribieron todos los días que me fueron dados, cuando no existía ni uno solo de ellos. La yil asit, bueno, ya kiltik que ta kaxlan k'op ya yal embrión. K'alal jich la jwits'iltik, k'alal kak'otik yu'un nax jajchel ae, te Diose la yilatix, la yilotikix te Diose. Te asit la yil te jach ta chiknajel te jbak'etal, y ts'ibabil ta libro awu'un spisil te k'ajk'aliletik ku'une, te k'alal mato ayuk ni junuk a. K'alal mato ayuk ni junuk k'ajk'al que kuxajemotik a, pero ya kiltik que la yal ts'ibabil ta libro awu'un spisil. Spisil. Entonces Dios yilo te jkuxlejaltike. La yil te Diose, sna'beyotik jbatik te Diose. Sna'oj mach'at a, sna'oj bin awilel, sna'oj bin taleltik. Pero ja' nix jich sna'oj lo que bin ya jmuktik. O bueno, o lo que muchas veces tratamos que ya jk'an jmuktik, porque ta sit te Diose mayuk bin ya xju' ta muke. Te Diose yilo lo que bin ya jk'an xju' ya jmaktik, o lo que bin ya xju' ya jk'an jmuktik. Pero te Diose, ya kiltik ya yal, si la awilon k'alal jich wits'il ae, si la awilon k'alal yak kak'oton nax pasel a, si jich to nax, bueno, ya kiltik que ya yal embrión, te xchi te mero seña yilon to nax a, la awilonix a. La awilonix a. Entonces te Diose sna'oj nuestro interior. Sna'oj banti ya sk'an te choptesel, banti parteil ya sk'an te poxtayel ta banti jtojoltik. Y es que en la Santa Cena ya kiltik que ya jtatik te poxtayel, ya jtatik poxtayel tey a ta banti Santa Cena, porque ya kiltik que la yal que ja' la la yich' bael en el madero, que la la yich' bael ta cruz spisil te jchameltike. Spisil a te jwokoltik ja' la la yich' bael ta cruz te Kajwaltike. Ja' la la skuch bael spisil, la la sjak'in bael spisil te jchameltik, spisil a te bintik k'ux ka'iytike. Si son dolores ta banti jbak'etaltik, que ja' chamel yu'un te jbak'etaltik, ya xju' schoptesbel te Diose. Pero ay chamel que ma ja'uk ay ta banti jbak'etaltik, sino que ja' ta banti kutiltik. Y que es necesario que ja'uk te Dios ya schoptesotike. Es necesario que ja'uk ya schoptesotik te Kajwaltike, porque ya kiltik que ya yal te asit mayuk bin mukem ay tey a. Ma ba mukul ta asit. Mayuk bin mukul ta banti asit k'alal mukem la kich' pasel. Pero te ja'ate ta asit mayuk bin mukul. Ana'oj spisil. Entonces si hay algún temor, xiwel ta banti ko'tantik que ya xi'tik, puede ser que ay bin ay ta banti ko'tantik que ya xi'tik, que ya xchiknaj. O que ay bin jpasotik bin lum k'ax chopol que ya xi'tik, que ya xchiknaj. Pero ya kiltik que la yal en el verso 18, Primera de Juan, que la yal: Si teme ay el perfecto amor, ya me xju' stupbel, xukibel lok'el spisil te xiwel te banti ay ta ko'tantik. Que spisil te binti xiwel te banti ya xi', ya sea de un pasado que bin k'axem, ya sea lo que bin k'axix awu'un y ya xi'. Pero ya kiltik que ya yal te ja' nax te sk'anoj, te bit'il sk'anotik te Diose ya xju' xukibel spisil. De tal manera que te jo'otik ya xkuxinotik libre, ya xk'oyotik. Porque ja' la yik'otik te Kajwaltik yu'un libre ya xk'oyotik. Porque ja' la yik'at Dios yu'un para que yu'un ya yak'at ta libre. La sluk'esatix tal Kajwaltik ta banti la sluk'esat talel. La yik'at lok'el talel te Diose ta banti la yik'at lok'el talel. Puede ser que muchas veces la yik'otik lok'el talel en lugares banti lum k'ax ilatik sba. Pero Dios la yik'atix lok'el talel y es para que yu'un libre ya xkuxinatix. No es para que ya to spasat atormentar lo que bin k'axix. No es para que ya to xiwtesat lo que bin bit'il kuxinatix, lo que bin k'axix awu'un, sino que es para que la ya'batix la libertad, para que libreuk ya jle'tikix te Kajwaltike. Ya kiltik Jeremías 31:16. Ya kil bael ta banti jun Biblia que la jta que ja' la Biblia Martín Nieto, que jich ya yal: Esto dice el Señor: Deja de lamentarte, seca el llanto de tus ojos, porque hay compensación para tu pena. Volverán del país enemigo. Hay versiones que la kil que ya yal: Porque hay recompensa para tu pena. Jich yaloj te Jehová: Koma aba ta ok'el sok ma xawak' lok'uk te ya'lel asit, como ya yich' tojel te awa'tel, xchi te Jehová. Ya sutik lok'el tal ta sk'inal te contrae. Bueno, ya kiltik en este versículo que yak yalbel: Deja de lamentarte. Ma xana'ulanix lo que bin k'axemix. Manchuk uno ya wotes aba en un problema que ana'ulan algo que te haya sucedido, algo que bin utbilat, sino que ya yal te sk'op Kajwaltik: Deja de lamentarte. Komaix aba te ta ok'ele. Komaix aba te ta ok'ele, ch'abanix te ta ok'ele. Y ya kiltik ya yal: Sok ma xawak' lok'ukix te ya'lel asit. Kusa te ya'lel asit. Ay yantik versión que ya yal que seca tus lágrimas. Kusaix te ya'lel asite, k'axix el tiempo que la awich' uts'inel, k'axix el tiempo que ch'ojol ayat o namal ayotik a te ta stojol te Diose, k'axix. Hoy es el tiempo que ya yal te Kajwaltik, porque ya yich' tojel spisil te awa'tele. Pero ya kiltik te banti kaxlan k'op ya yal: Hay recompensa para tus penas. Ya me yich' tojel te amel-o'tane. Ya me yich' tojel te bin a te ya yak' amel awo'tan yu'une. Ya me jpas recompensar lo que bin yak smelbel awo'tan. Si teme ko'tantik ay xiwel ta banti ko'tantik, spisil xiwel, ja' k'ajk'al ini ya yich' lok'el te Diose. Todas las cosas que bin ma ba tranquilo, ma ba buen buts'an k'inal yak'oj k'axel awu'un te k'ajk'ale, por mucho tiempo yo'tik te Dios ya yak' la bendición que ya yich' lok'el, spisil que ya xju' kilok'el, spisil xiwel. De tal manera que te jo'otik te yu'untikil te snich'anotik Kajwaltik, te pueblotik yu'un, libre ya'uk jletik, libre ya'uk be'nukotikix ta banti stojol te Diose. Libre ak'a jletikix te Diose. Ya kiltik que yak yalbel: Ch'abanix, koma aba ta ok'el sok ma xawak' lok'ukix yalel asit. K'axix el tiempo que ok'atix. K'axix el tiempo que la amal yalel asit. K'axix el tiempo que la amel awo'tan. K'axix el tiempo que mayukix bin ya ak'anan de dolor. Yu'un mel-o'tan, yu'un k'ux oboltik aba, yu'un lum k'ax k'ux lo que bin k'ax ta atojol, lo que bin ututat. Yo'tik ya yal el Señor: Ya me yich' tojel spisil. Ya yich' tojel, xchi te Jehová. Verso 4 yu'un Jeremías 31, ya kiltik ya yal: De nuevo te edificaré y serás reedificada, virgen de Israel. De nuevo tomarás tus panderos y saldrás a las danzas con los que se divierten, con los que se gozan. Ya yal ta banti tseltaltik y jich ya yal: Ya jcha'pasat xan ta yach'il. Jich yak awich' pasel ja'at ach'ix Israel. Ya me acha'wich' xan te panderoetik awu'unik, sok ya xlok'at bael ta ajk'ot sok yutsil k'inal. Bueno, ya kiltik li' ta versículo 4 yu'un Jeremías, yak yalbel de que, bueno, ya kiltik que ya yal: Ya jcha'pasat xan ta yach'il. Habla yu'un de que ya kich'tik pasel yan vuelta. Entonces teme ya kiltik, teme ya kilbeltik, teme ya yal te sk'op Kajwaltik: Ya jcha'pasat xan ta yach'il. Es porque un día la spasotik te Kajwaltik. Ay la spasotik te Diose, la spasotik, jich te bit'il la kaltik jts'in to nax, ts'akal lek la spasotik te Diose. Pero k'ax bayel ta chap ta banti jkuxlejaltik lo que bin ututotik, y puede ser que la sjinotik jil. Puede ser que la slajinotik jilel. Ja' yu'un jich que yak yalbel: Ya me jcha'pasat xan ta yach'il. De nuevo te reedificaré. Ya me jcha'pas xan ta yach'il. Así como bin ut'il ayat ta na'il to, así como mayuk bin ya ana' ta na'il to, ja' nime jich yach'il ya xbat jpasat. Ya kiltik ya xcha' yal: Ya me acha'wich' xan te panderoetik awu'unik. Ya kiltik yak yalbel que de muchos que tal vez la jch'aytikix te sbuts' k'inale. Pero ya kiltik que ya yal: Ya me awich' yan vuelta te panderoetik awu'unik. Y ya kiltik que ya yal: Ya me xlok'at bael con los que se gozan, con los que mach'a jun yo'tanik sok yutsil k'inal yakik slebel te Diose. Puede ser que nosotros bayal bi k'ax ta banti jkuxlejaltik que la stejk'anotik ta sleel te Diose. Puede ser que ta jkuxlejaltik bayal bi k'ax ta jtojoltik que la stejk'anotik ta yich'el ta muk' te Diose. Puede ser porque tal jun chamel. Puede ser porque ay tsakat ta chamel y tejk'ajat ta yich'el ta muk' te Diose. Pero ya kiltik que ya yal: Ya me acha'wich' xan. Ya me awich' pasel ta yach'il. Aunque uno mayukix bin a sk'an ta stojol Dios te jtule, pero teme Dios la yal que ya jcha'pasat xan yan vuelta, ya me jcha'jachat xan, ya jpasat xan ta yach'il. Aunque uno jich bit'il ya kiltik tupenix, jinemix, lajemix, pero ya kiltik que ya yal: Ya jcha'pasat xan ta yan vuelta. Yach'il me ya jpasat. Yach'il me ya jpasat. Y aquel día que uno ya kiltik teme lajemix a o tupilix a te jbiiltike, pero ya kiltik que ya yal: Ya jcha'pas ta yach'il. Por eso k'alal la jna'betik sba te Kajwaltik Jesucristo, ya kiltik ya yal te sk'op Kajwaltik, el que teme mach'a la la sch'uunix te Kajwaltik Jesucristo, nueva criatura es. Yach'ilotik laix k'alal la jna'betik sba te Kajwaltik Jesucristo. Nueva criatura es te mach'a la la sna'beyix sba, mach'a la la sk'an la sch'uunix yan vuelta te Kajwaltik Jesucristo. Ya kiltik que jich nix ya yal en este versículo: Ya jcha'pasat xan ta yach'il y jich yak awich' pasel. Yak yalbel de jun chajpanel. Y la jpaskix especificar te nax bi un te ya kich'tik pasel, bi un te yan vuelta ya kich'tik pasele. Porque puede ser ta banti jkuxlejaltik bayal bi jalbototik o la kich'tik pasel destruir por completo. Puede ser que la kich'tik pasel destruir por completo. Puede ser que bayal bi k'ax utototik ta banti jkuxlejaltik. Pero ya yal te Diose: yach'il ya jpasat. Yach'il me ya jpasat. Tal vez ta banti jkuxlejaltik la kiltik mucho, ay un k'op te ya stuunik mucho fracaso. Que bayal ta chap bin ya k'an ya pas, pero nunca ayuk bin ora ya xk'oy ta pasel. Pero ya kiltik que ya yal yach'il. Ja' yu'un la kiltik en el verso 16 yu'un Jeremías 31 que la yal: Koma aba te ta ok'el sok ma xawak'ukix lok'uk te yalel asit, como ya yich' tojel spisil te awa'tele, ya yich' tojel. Ya yich' tojel spisil. Ayotik me ta ja'bil yu'un la recompensa. Este es el año que banti ya spas recompensar te Kajwaltike. De lo mucho que uno haya sufrido, de lo mucho que uno ok'em ta banti stojol te Diose. Yu'utik te Dios yak yalbel: Tejk'anaix aba ta ok'el. Kusa te yalel asit, ma xawak' lok'uk yalel asit, porque ya yich' tojel te awa'tele, xchi te Jehová. Y eso es lo más hermoso que ya jtatik ta ilel ta banti sjun te Kajwaltike. Es lo más hermoso que ya jna'tik que Dios ya sk'anotik, que te Dios ya sk'anate. Teme yak jtabiltik ta ilel ta banti jajchotik tal, la kiltik ya'el que la la sk'anat. No porque ja'at la la awa'beyil nail te ya k'an te Diose, sino porque ja' la la yak' ta ilel te ja' sk'anotike. La la snop ta banti jtojoltik. Antes que ya k'axuk ta jol ya jna'betik sba te Diose, la yal: Ya jpas algo para que ya xju' ya jkoltayik. Porque te jo'otik la éramos un pueblo que lum k'ax namal ayotik ta banti sit te Diose. Pero yo'tik lek teme ya jtejk'an jbatik, kermanotak, pas jbatik presentar ta banti sit te Dios. Te Diose ya sna'botik jbatik. Ayotik me ta jun tiempo yu'un te smesa te Kajwaltik que ja' te Santa Cena. Ayotik en jun tiempo tan especial. Lek teme ya pas jbatik presentar ta banti sit te Diose, k'axix talel ku'untik te k'ajk'aletik, k'axix ta ku'untik te ue, yan vuelta ayotikix en este tiempo que lum k'ax ts'am. Ayotikix ay en el tiempo que ya xju' ya jcholbetik te Kajwaltik spisil. Te banti ya xju' ya kalbetik te Diose. Tal vez nosotros ay bin ya jxi'tik ta banti ko'tantik. Tal vez nosotros ay bin utbilotik, bin jalbilotik que ya jxi'tik, que ayuk mach'a ya sna'. Pero ya kiltik que Dios la yal que ja' nax por su perfecto amor ya me xju' yich'bel lok'el spisil xiwel. Aun incluso teme jo'otik la jna'tik te banti ch'ayotik, te jelawotik, te k'ax talel te k'ajk'aletike, k'ambetik te Kajwaltik que ya'uk spasotik perdón. Ja'uk ya kak' yilotik tal como nosotros somos. Ja'uk ya kak' yilutik te Dios bin ut'il te talemotike. Ya kiltik te ya yal te sk'op que te jo'otik mayuk bin a xu' jmuk'beltik te Diose. Spisil la sna' de nosotros. Gracias, Señor, por tanto amor que awak' ta ilel ta banti tojoltik une, chul Dios. Muchas gracias, Señor, porque tú nos amas, bendito Dios. Gracias porque lum k'ax te bin ut'il ya xk'an awan a te, chul Dios. Ya awal ta banti ak'op que ja'at antes la ak'anotikon. Sin importar te kuxlejaltikon, sin importar te taleltikon, pero ja'at la anopotikon. Y yo'tik ya xnopojotikon talel, Kajwal, que ya nix jich ya jk'amatikon que yakuk apas perdón spisil te banti jelawemotikon ta banti atojol. Ta banti asit, Kajwal, mayuk bin a xu' ta mukel, mayuk bin a xu' ta nak'el. Xu' ya lok'el spisil lo que bin a yotsel xiwel ta banti tojoltikon. Aun incluso ja'ukat me ya awak' talel el gozo ta banti skuxlejal te pueblo. Ja'uk ni me ya awak' talel te sbuts' k'inal ta banti tojoltikon. Skuenta sbi Jesucristo la jk'ambat. Jichuk, Kajwal. Pueden pasar por momentos tomándose. Del cielo levanto a ti mi voz, que mi adoración sea grata a ti. Mi deseo es adorarte, mi anhelo es tocar tu Sbak'etal Kajwaltik Jesucristo. Y jk'opontik xan jun vuelta te Kajwaltik. Kajwal, xnopotikon xan talel, ch'ul Dios, ta banti atojol. Jokol awal, Kajwal, jay tiempo ini. Wokol awal que ya pasot yu'un permitir que ya xnopojatikun talel ta banti atojol. Awal ta banti ak'op que ja'at nax y sok ta jujutul te li' ayat, bendito Dios. Spisil te mach'a ya spaswan acusar, el acusador, que ma xju' ya x-och talel en este lugar. Ka'iyotikon en el tiempo que banti nopojemotikon tal ta banti atojol. Kajwal, wokol awal ch'ul Dios. Wokol awal Kajwal, en el nombre de Cristo. Amén. Amén. Lek teme ya jwe'tik te elemento. Ja'nix jich ya jk'opon te Kajwaltik yu'un lo que bin tsakotik en nuestra copa. Señor, te damos muchas gracias, bendito Dios. Wokol awal porque la awak' aba ta la'el, Kajwal Jesucristo, porque la awak' ta kuxlejal ta atojoltik une, ch'ul Dios. Wokol awal porque la awak' ta ilel te lum k'ax k'uxutikon ta awo'tane, Kajwal. Yo'tik kalbatikun xan, wokol awal Kajwal. Spisil te bintik chopol ya pasulantikun, Kajwal, tupuk me, ch'ul Dios. Pero a'botikun xan talel, Kajwal, te kiptikon ta stsalel spisil. Y ya'uk la'uk spisil lo que bin ma xamulan ta banti jtojoltikon. Pero ja'nix me jich, Kajwal, chawa'tikun kuxlejal, Kajwal, yu'un ta skuenta te ach'ich'ele, Kajwal. K'amat en el nombre de Cristo. Ya xju' akuchik te hermano. Sí, bendito Dios. Muchas gracias, Señor, por todo. Gracias porque tú has sido un Dios bueno, Señor, para con cada uno de nosotros. Extender ta banti stojol te pueblo une. Xachoptes me, Kajwal, ta spisil te bintik swokolil ayike, Kajwal. Ja'ukat ya awak' talel lo que bin yak sk'ambelat en este día. Xachoptesbon me te mach'a ya sk'an choptesel ja' k'ak'al ini. K'opona me, Kajwal, ta tulutul, ch'ul Dios. Y jokol awal, Kajwal, porque lum k'ax lek awo'tan ja'ate, Kajwal. Jokol awal, Kajwal, en el nombre de Cristo. Amén y amén. Y libre ayotik, kermanotak, ja' to ta ts'in xan bael.